Тумыгыз хөрмәтле тамашачылар. Тарихчылар фаразлавынча, Каңлылар берләшмәһе 11-12 быуаттарда Арал диңгезе тирәһендәге далаларда бәшәнәктәр менән угызларның кушылуы һөҙөмтәһендә барлыкка килгән. Каңлы этнонимын борынгы бәшәнәктәрҙең Каңгар исеме менән бәйләйҙәр. Башка төрлө фараздар да бар. Уралга Каңлылар 13-нче быуатта күсеп килә һәм башҡорттарға ҡушыла. Хазина тапшырыуының сираттағыһында Каңлы ырыуының боронғо ауылдарының береһе хәҙерге Бүздәк районының Ҡаңны Төркәй ауылында йәшәүсе механизатор, Мынамын тигән яраусы, Оҙонкөй 2001 республика йыр бәйгеһе лауреаты Фән Мөфтәхитдин улы Миңлеғолов ҡатнаша. Бәйгеләрдә яш сикләүләр бик күп. Бында яш сикләү булманы, шуңа күрә был бәйгелә безгә лә катнашырга форсат тиде. Бында был бәйгелә катнашкан бик күп йырсылар, элек катнашып килеп, тукталып калгандар байтак катнашты. Фән Миңлеғоловтың өй алды ихатаһы тәү ҡарамаҡҡа бәләкәйерәк бер хужалыҡтың техника паркын хәтерләтеп ҡуя. Бүздәк районының Матросов исемендәге совхозы етәкселәре уның бер үҙенә 3 техника берәмеген ышанып тапшырған. ЗИЛ үҙ бушатҡысын 5 йыл элек күрше райондың бер фабрикаһы ҡулланыуға яраҡһыҙ, эштән сыҡҡан тип сүплеккә оҙатҡан ерҙән совхоз етәкселәре бушҡа тиерлек алған. Фән ағай һәр винтигына хәтле үҙе бороп йыйған. Машина хәҙер сәғәт кеүек эшләй. Автобуста 6 йыл ярым туҡтауһыҙ йөрөйҙәр тип бер кем әйтмәҫ, өр-яңы көйөнсә. Техника хәүефһеҙлегенә иғтибар айырыуса талап ителгән автокран да кәрәгенсә хеҙмәт итә. Мәле миҙгеленә һәм ихтыяжға ҡарап Фән Мөфтәхитдин улы уларҙы халыҡ мәнфәғәтенә эшкә егә. Зур рәхмәт. Орг ваҡыттарында автобусны туҡтатып тороп ваҡыт йөрөтә ниләрҙе. Грузовой машина, бортовой машина оборудовать итәләр инде. Ә мин самосвал менән комбайндан андар табағына иген ташыйым. Быйыл 10,000 центнер комбайндан иген ташыным. Безнең совхоз 56,000 центнер иген һуҡтырып алды. Шуның 10,000-ын мин ташыным ырдын табағына. Шунан был автобус менән шул бер йыл эсендә 12,000 километр автобуста юл үттем. Минең үҙемнең шәхси машина менән дә совхозга, үҙемдең Волга бар. Шәхси машина менән дә бер 10,000 километр юл үткәнмендер инде совхоз йомошы менән. Бөйөк Ватан һуғышында Ҡаңлы Төркәйҙән 357 яугир ҡатнашҡан. Яртыһынан күберәге тыуған илебеҙҙең азатлығы өсөн яуҙа башын һалған. Илгә имен әйләнеп ҡайтҡандарының да сафы һирәгәйә бара. Бөгөн мәктәптә уларҙың ейәндәре, бүләрҙәре уҡый.
Без Каңды Төркиягә барган көндәрдә республикала данлы башкорт атлы дивизиясының 60 еллыгы билдәләнә иде. Ошо уңай менән мәктәптең башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы Фатих Юлдашев дәрескә Фән Миңлегуловты сакыруды урынлы тапкан. Aldı yaraya öldük ölüm var dibe bilmedik öttük ilder öttük yollar izge yollarda Bulmadı başkırt koylarda atı sırdık yalığı oyda Misla odur dolay digen alık yarlarda Bulmadı başkırt koylarda atı sırdık yalığı oyda Misla odur dolay digen alık yarlarda Біздің Қоңы Түркия ауылы тарихшылар фараз етуінше бек бұрынғы ауылдардан алған еді ол. Оның бұлай тарих беттерінде yazылған мәгълүматларга қарағанда 1452 елда негіз салынған деп баралар бетінде. Қоңы ру бетінде біз үйрендік бойдарынан Түркей бабай ике улы менен келіп, біздің ауылдың тегісінде Қызыл Сағыл түбәһі бар, таш түбә. Шунда келіп орнашқан болалар енді. Олдары Ишқұл, Үтәгән, басқыншылардан саклану өсінде бек танысырақ қолай орын болған енді. Атайым, әсейім де ұшы ауылдықылар енді менің. Атайым 1907 жылда туған, әсейім 2000 жылғы 1907. Атайымдың атасы Ғалләметтин қарт, ол көрнеклі омартасы болған әліктен өк. Ғалләметтиннің атасы Миноғыл. Һеҙҙең фамилия Біздің Артатайның атаһының исеменән килә инде. Артатайның атаһының исеменән килә Миңнеғолов. Әсәйімдің атайымның мұңлы тауыштары, мәдресте Қытай дүзерлаулары менің көңіліме әкіміп қалған. Әсәйім Рағыта енген ашылдар бірге өткес, олар бек Қытай дүзерлай тұрғанында. Мен Қытарын тыңлай тұрғанымдарды. Әлі мендерге İlse başlayalım, yerler işittirmeksinin.
Фән Миңлегулов үҙе әйтмешләй инәлтергә яратмай. Саҡырһалар, фарсаты булһа, концерттарҙа, конкурстарҙа әүҙем ҡатнаша. Ул 1972 йылда йәш йырсыларҙың Ғәзиз Әлмөхәмәтов исемендәге призға республика конкурсында һәүәҫкәрҙәр араһында беренсе урын яулай. 1997 йылда Нефтекамала үткәрелгән дуҫлык йыры бәйгеһендә лә беренсе урын яулай. Быйыл иһә Оҙонкөй бәйгеһенең лауреаты булды. Ауылда, районда ойошторолған бер генә ҙур концертта уның ҡатнашыуынан башҡа үтмәй. Мин халыҡ йырҙан электән йырлап киләм. Шулай да элегерәк халыҡ йырҙарына иғтибар бик ул тиклем булманы бит. Халыҡ йырҙарын мына һуңғы йылдарҙа, һуңғы 10 йыл тип әйтәйемме, иғтибар артҡандан арта бара, һаман арта бара. Йыр һеҙҙең өсөн нимә? Йыр минең өсөн ул йәшәү сығанағы кеүек инде, үҙенә күрә бер дару кеүек ул. Мына моңлайтып бер йырлап әйтеп отырһаң, һыҙланыуҙарың да онотола, ауырыуҙарың да онотола тигән кеүек. Шунда юлларда йөрөгәндә дә бит инде ата-инәй ҙә иҫкә төшөп китә тигән кеүек. Шунда йырлап, Күңел тулып китә инде. күңел дә тулып китә, йырлап та ебәрәһең инде шунда. Фәннең хәләллифете Роза белән мин бер туған. Беҙ кейәү белән 33 йыл бергә йәшәйбеҙ. Инәйем 85 йәштә ауылда йәшәй. Беҙ ҡыҙҙар бик ныҡ барып йөрөй алсаҡ та, өй алмаҫаҡ та, кейәү һәр ваҡыт инәйемнең хәлен көнөнә 2 барып, аңа ярҙам итеп тора. Инәйем аңа ҙур рәхмәтле. Фән бажа тим инде мин. Һәр ваҡытта да мәҙрестә беҙҙә дә булабыҙ, уларҙа да булабыҙ. Беҙ аның менән мәҙрестә булғанда бер айлык, бер атналык күңелгә ял алып, рәхәтләнеп ял итеп ҡайтабыҙ. Ул безгә халыҡның, башҡорт халҡының боронғо йырларын халыҡҡа җиткереүсе берҙән-бер шушы яҡ төбәктә йырсы булып тора. Аңа ижади уңышлар, бәхет, ижади тағы да күтәренкелекләр теләр идем. Башҡорт халыҡ йырҙары минең күңелемә иң яҡын булғаны Сөләймән ағай Абдуллинның йырҙарын яратам мин. Мин мына һеҙҙең бер хазина тапшырыуында булды микән Сөләймән ағайҙың менән әңгәмәһендә яҙып алғайным. Шунда ул атаһының фронтҡа киткән ниләрендә һөйләп, бик минең өсөн бер төрлө тетрәнгес дигән тапшырыу булды. Шул тиклем аның йырҙарын яратып тыңлайым. Минең үҙемнең тауышым аның тауышына яҡын булмаһа ла, минең өсөн унан да оҫта йырлаған кеше юҡтар тип уйлайым мин Сөләймән ағайҙан. Бүтән йырсыларында йырын теге яратмайымдан түгел, инҡар итмәйем, юҡ. Мәғәфәр ағай хәтле булып булмай, Мәғәфәр ағайның йырҙары бөйөк йыраусый инде. Бөйөк, ул алар һандуғастар бит инде. Мәғәфәр ағайҙың моңон хатта тауышын башҡорт ир-егет йырсыларының тауыш эталоны дип әйтергә лә мөмкиндер, шулай бит? Шулайҙыр, шулайҙыр. Шундай да сағыу тауыш, моң. Ундай, әле һуңғы йылдарҙа ундай сағыу таланттар әле
күренмәйдәйін. Меніңсә. Mustafa деген mulla bular indi. Bik atağı dırta veren. Bik boy kişi bulayın ol zamanına göre. Onun yerinin hüllerinde de aytigen Mustafa'la mulla oy boy iken 12 kertə tutturgan deyip. 12 kertə olan Mustafa da bik boy olsundan zamanına göre. Boy olana akalı hay iken kadın kertə tutturgan diyen yılları var. Sol Hal bir borunlu yıllarında kimde şunu yıllar gösterir Zülhalil'e. Şunday akıllı, tınız, bir yanlış tertip hüdüskındırmaz. Ana mana birge yerigez, tuğan günler felinler, bildelep ötken saktar bula. Şunda kulunarım köfelen tutmay ol. Kimgen indi yer palurun, şul yerlerini yerlap, tabını yemnep, kişinin көңілін ilhamlandırıp, şolay dip yaşay yerlap. O özünün yağımlılığı menen, havırlığı menen bizim көңілібізді арбайы. Уға артабанғы ішінде тұрмышында зор уңыштар, ижади уңыштар, хаулық, сәләмәтлек тілеп, хамманда йырлауын тілейбіз. Оның ұшы бұрынғы йырдарынан яштар, балалар өздеріне фәһем алырдар һәм яхшы итеп тәрбияләнерләр дип уйлыйбыз. Халкыбызның матур йолаһына ярашлы кунактар йыр табынына буш кул менән килмәгән. Фирдәүс Хәбиров, Самил Закария Гөләмзә Юсуповтар һәм башкалар. Заһида фольклор ансамбле катнашучылары кемдер бейеүен, кемдер йырын, кемдер изге теләген, бүләген бүләк итә. Бөтәһе лә ихлас күңелдән, саф йөрәктән. Матросов исемендәге совхоз директоры Рәүф Миңлеәхмәтовтың бүләк кагызында быҙау тип яҙылған, ягъни бүләккә быҙау. Ауыл ерендә эш тауыҡ сүпләһә лә бөтөрлөк түгел тиҙәр. Эшләһәң, әлбиттә. Фән ағайҙың мал һарайында совхоз бүләк иткән быҙауҙы ла һанаһаң, 8 бөртөк эре мөгөҙлө мал бар. Баҡ мал ҡош-ҡортта үрсетелә. Өфөлә һәм Себерҙә йәшәгән улдарының ғаиләләренә ит һәм башҡа төрлө аҙыҡ-түлек менән ярҙам итәләр. Совхоз директоры менән аңлашып, килешеп, 90-нчы йылдарҙың аҙағында Себергә барып 2 йыл эшләп ҡайтҡан, Волга машинаһын һатып алған. Әле бер һыйырын һәм бер башмағын иткә тапшырырға йыйына икән. Машинаһына ҡышҡы тәгәрмәстәр һәм запас частар алырға аҡса кәрәк ти. Бына шулай йүнселгә йүн табыла тигәндәй, Фән Мөфтәхетдин улы һыр бирмәй, донъяһын көтә.
Фән Мөфтәхетдин улы һәм Роза Һаҙый ҡыҙы Миңлеғоловтар 32 йыл инде татыу ғүмер итә. Уларҙың ғаиләһе ауылда ғына түгел, районда өлгөлө һанала. Роза еңгә урта мәктәпте тамамлағас, ауыл китапханаһына эшкә килә һәм әлегәсә шунда эшләй. Ситтән тороп уҡып, Өфө китапхана техникумын тамамлаған. Роза еңгә лә сәхнә ярата, Заһиҙа фольклор төркөмөнә етәкселек итә. Әле Кения улдары Азамат, кәләше Ралия һәм ҡыҙы Ралина менән отпускыға ҡайтҡан. Уртансы улдары Венурҙың һәм килендәре Гөлнарының улы Илнур да ҡартаталарында ҡунаҡта. Себерҙә йәшәгән өлкән улдары Янур һәм килендәре Гөлгөнә 2 ул үҫтерә. Ҡайнаның шундай һүҙе бар ине, килен тейене, кем менән аҡ булғанһың, шуның менән ҡара был, кем менән ҡушылғанһың, шуның, беренсе ҡушылған кешең менән нисек тә ауыр булһа ла йәшәргә тырыш дигән һүҙе менән һәр ваҡыт ҡолағымда сыңлап тора. Донъя булғас бит инде төрлө ваҡыттар ҙа булып китә, ауыр минуттары ла, ҡайнаның шул һүҙе ҡолаҡтан сыҡмай инде. Әле һаман да инәй беҙгә шул һүҙҙе әйтә. Кем менән аҡ булғанһың, шуның менән ҡара бул ти. Улдарығыҙға ҡайһы сифатын күсеүен теләр инегеҙ? Фәннең сифаты ул туры һүҙле, алдаша белмәй. Мына малайҙарына да шул сифаттары аларның, улар да туры һүҙлеләр. Эштә ҡайһы берҙә ҡамасаулап ҡуя инде, туры һөйләүләр туры. Һеҙ үҙегеҙҙе бәхетле һанайһығыҙмы? Баласаҡ бик бәхетле булмаса да, бөгөнгө көндә үҙемде бәхетле һанайым инде. Малайҙарым бар, эргәмдә ҡатыным бар, йәшәргә өйөм бар, эшләргә эшем бар дигәндәй, бер түгел 3 машинам бар, эшләгенә таҙалығың булып. Моңға ынтылған йәштәргә, йырға ынтылған йәштәргә, ғөмүмән йәштәргә ниндәй теләктәр әйтер инегеҙ? Йырларға теләк, ниндәй теләк тип әйтәйем инде. Үҙ-үҙеңде тотоуҙан да изге теләк юҡтыр инде. Үҙ-үҙеңде тота белеү, үҙеңде... Беҙҙең бөтә бәлә шул эскеселектән башлана бит инде. Аш белән эш итеп, үҙеңде тәртипле генә тотһаң, хеҙмәттән ҡурҡмаҫаң дигәндәй, ҡалғаны була инде, эшләргә була. Йырында йырларға була. Фән ағай, һеҙҙең төҫкә сырайға ҡарап, бер кем дә 56 йәш бирмәҫ. Бының сере бәлки Рәкәй шишмәһенең һыуҙарын эсеп, саф һауа һулап, экологик таҙа ризыҡ ҡына йыйып йәшәүҙәлер ҙә. Бәлки бынан да бигерәк ауылдаштарығыҙға, райондаштарығыҙға, замандаштарығыҙға тик изгелек ҡылып йәшәүҙәлер. Һәм шуға өҫтәп, оҙон йырҙар, оҙон көйҙәр йырлауҙалыр. Иң изге теләктәр. Бер нәмә уйлап, икенсене һөйләп, өсөнсөһөн эшләгән кешеләргә бына аңлауы ҡыйындыр. Фән Миңлеғолов алдашыу, хәйлә, мутлыҡ дигән нимәләрҙе белмәй. Донъяға, замандаштарына асыҡ күҙ менән тура ҡарап, тура әйтеп йәшәй. Ҡағы ташының ыласыны ҡош ҡундырмай үҙенең ташына. Ир мендәгенә тигән ир егет һүҙ тейҙермәй ғәзиз башына тип йырлана башҡорт халыҡ йырында. Ҡаңлы ырыуының ғорур улы, Бүздәк һандуғасы Фән Мөфтәхетдин улы Миңлеғолов менән яҡындан аралашҡанда кеше ғорур яңғырай тигән ҡанатлы һүҙҙәр иҫкә төшә. Афарин, Фән ағай.